svijetlo, smeju. Ja se zovem Abdullah i imam 5 godina. Zato želim puno da učim i bosanski da učim. A? Dobro. Ja se zovem Hana i imam 5 godina. Ja volim bosansku školu zato što pričaju i bosanski. Kako se tako brzo? Ja sam... A Muhammede ti nemaš? Dobro, ajde, odlično. Ja hoću. Evo, aha, sad je na mjesto. State, uzmite ovako, pogledajte. Jeste se umorili? Ja se zovem Muhammed, ja imam 4 godine. Ja volim bosansku školu zato što ima puno prijatelja. Ajde. Ovo je rado. Dobro. Ajde. I ovako. Evo, odlično ste uradili. Da li neko želi da nam nešto ispriča o sebi? Mali miš. Jel vi volite mačke i miševe? Da. Mislite da je ovom dječaku rođendan? Da. Šti da jedno malo, zatim tamo, najdo prince. Opa! I protresu se, učini hoki poki i dodirni ti svoj tome je i cijeli dan. Divan dan, divan dan, divan dan, naše mati rođendan, rođendan, rođendan. Živio! Hoće puha nebo,